ngarang asi akhoi Jiribam district asigi Barak Circle hojina akhoi Borobekra subdivision ana khangnariba akhoi subdivision Borobekra sub ba ki khulai bai basingna akhoi kanusingda akhoi relief ta laiba Borobekra police station da relief laiba relief camp singda loinana manakta laiba akhoi maitai gi yum singda landarak padagi khangudana mafam aduda akhoi maitai gi oiba khoi chinau sing ani khak mafam aduda makhoi tamthina hatokpiki hariba thodok aduga mari lenena miyoi taruk amasu angang yauna akhoi nupi ahan ama nupi maunaha ani aduga angang pikliba angang yauna miyoi taruk makhoi phaduna akhoi pukibagi thodok asiga mari lenena hariba pharaga pukriba miyoi taruk asi athuba matamda haibadi pung kun marigi manungda mahaki mung manungsingda mari lenaba authority na Manipur lengangna makhoi mung manung singda khusinnagadabani natragadi hariba asiga mari lenena Jiribamda leriba apunbagi apunba CSO singi apunba oriba Jiri United Committee na akanba makhal makha kayagi khongjang changchil naba khoi sem saba lore lorena Barak Circle da khoi hana dagi chu khoi mari lenaba department singda lorena khoi Jiribam gi administration jauna mari lenaba khoi home department jauna khoi Barak Circle si ahenba state force amadi central force sing thambiraga ngakbi senbinaba khoi hana dagi tangnaraga lakbani hojiksu mafam asida state force amadi central force matik chana laitabna hariba ngarangi laibuk thiba thodok sisu thokani maram aduna athuba matamda Barak Circle da ahenba force loinana state force loinana khoi central force sing thajan bidragadi khoi masigisu khoi chapchaba khoi Jiri United Committee na Manipur lengakta khoi memorandum amasu ichandaba sem saba lore lorena mamangda khona hajagiba point sing makha bastigi khoi outpost lorena Jiri Muki outpost mafam asidasu khoi athuba matamda Manipur lengangna home department na mafam asidasu hariba mafam sing asidasu state force thambigadabani natragadi khoi hariba hiram asiga mari lenena khoi tongan ba masigisu khoi khungjang kaya tungjenaba sem saba lore loinana hojik ngarangi laibak thiba thodokta leikidraba khoi imung manung singda government na khoi tawfam thokpa khoi mathau sing haitare khoi leikidraba sing adugi khanbiduna athuba matamda makhoi imung manungi damakta government na athuba matamda miyeng changbiu natragadi khoi hariba dead body sing adusu longjaroi haiba wafamsi khoi lengak ki magida thamjari